Batuk-batuk. Batuk. Piye lek batuk? Soale kuwi ngene. Jangan coklat anu kae. Heeh, kebanyakan makan coklat. Iya. Nanti apa lo? Awas enak topai. Enak topai. Awas awas. Nah, kuih yang sebelahnya enak bunda. Awas awas, hati-hati, pelan-pelan. Jeblong. Wah, lihat apa? Apa ning? Apa ning? Halo guys, berjumpa lagi bersama Hawa. Hari ini sama kakak Isam. Hari ini aku di sip lagi guys. Ini yang Iya. sebelahnya. Ini yang sebelahnya ini juga ada. Nanti Enak. cuci tangan lo ya. Nek, Apa nanti cuci tangan lo? ya. Nih. Kamu mau? Enggak. Nih. Kamu mau? Ah! Sini sini kakak Isam. Tam sini. Makan. Nih. Nah. Itu. Udah nanti makan. Itu doang. Kamu mau? Mau apa? Ya, kambingnya berapa? 1, 2, 3, 4. 4. Jadinya 4. Dia suka banget rumputnya. Kayak sapi. Ya kan? Awas ada nyamuk loh. Ini teleknya menjijikan. Halo. Mau dilus. Ini mau dilus. Wow. Ya kok kupingnya lemah? Kupingnya kok lemah sih? Lemah piye tuh? Kui lo kupingnya. Malah ini. Emang gitu telinganya. Kenapa? Ya, begitu. Ya. Hei. Batuk-batuk. Sini sini. Batuk aja. Yang ini aja. Iya. Hai batuk. Batuk-batuk. Batuk. Piye lek batuk? Soale kuwi ngene. Jangan coklat anu kae. Heeh, kebanyakan makan coklat. Iya. Nanti batuk-batuk nek kebanyakan makan coklat. Akeh coklat nyumbat kono. Heeh. Senen ono aja makan coklat. Gak boleh makan coklat. Nek suka. Itu kak. Nih. Saya aku. Nih. Yang tadi lo, daun tadi lo. Ayolah. Ini loh apa? Daun itu loh. Deketnya biru-biru itu. Ini. Nah, cobain. Sam. Kakak. Kan mau.
dene. Oh, habis. Habis. Nggak parah makan coklat banyak, Ba. Nyak. Nanti Batuk. Mau nggak? Udah deh, aku ambilin di sini aja deh. kakak sini, kakak Isam. Nanti batuk-batuk lah itu. Di pangan. Kok pangan? Sek. Aku. Nih, ambilin kakak Isam, ambilin apa? Kakak Isam ini, cariin. Ambil. Awas. Ini daun. Gak mau itu. Mana lagi? Enak. Asik. Kakak Isam asik. Asik. Hah? Asik. Ini apa? Oh ini. Nih. Yeay. Itu udah besar ya? Gak punya anak. Belum. Kenapa ya masih belum punya anak? Udah. Ya belum menikah. Ayo. Kan nggak nikah. Ya menikah lah. Nggak bisa ganti baju sendiri. Digantiin apa nanti yang gantiin baju? Bajunya mana? Ya kan dia belum pesen. Kak, itu toh sekarang toh tadi. Cuma pegang dia. Pegang. Apa lagi? Aku nanti diambuin kak. Tidak pupuk. Ma, sel. Ceritain Hawa. Yeay. Hawa ceritain lagi apa? Lagi ini makan itu. Aku mau cari. Kakak Isam lagi apa? Kakak lagi apa? Lah, dia ngomong sendiri. Ih, Apa itu? Cuci tangan. hadap sini. Hadap sini. Cuci tangan. Hadap sini. Hawa closing. Halo guys. Hari ini aku mau makan, tapi masih kita biuk. Jangan lupa. Hah? Jangan lupa. Bentar. Sebentar kenapa? Lagi belum. Mana daunnya lagi, Ini dia. Kecil tapi Kakak Isam, closing yuk. ya satu aja. Jangan lupa like, comment, share, dan subscribe. Dadah. Nanti di channel Hawa lagi sama Kakak Isam ya. Dadah. Dadah. Kakak Isam dadah. Dadah. Ayo.